Ngaˬ awˬ to kaꞈ pa vaiˉ lo chehˇ leh, laꞈ tcuh haˉ teˇ k'o, Liꞈ hpu cuˇ yaꞈ hoˉ kaꞈ te leh awˬ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ kaꞈ teˇ hkuˇ te a ve yoˬ le. Ngaˬ maˇ paˍ teˇ g'aˇ hawˬ k'aw Liꞈ hpu ca k'awꞈ hk'e k'ai leh yawˇ maˇ k'awꞈ chehˇ cawˇ leh ngaˬ nyi laˇ k'oˆ laˇ pa taw haꞈ shaˉ chehˇ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ awˬ moˍ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te biˇ chehˇ le k'o awˬ hk'aw leh le, teˇ shiˉ Liꞈ hpu henˇ ve le, Liꞈ hpu henˇ ve naˉ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve G'uiˬ la sha lo teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ maˇ jaˇ ve, bon hkawˇ tiˉ maˇ lawꞈ le, bon maˍ ve teˇ hkui tiˉ hpehꞈ ve hk'a kaꞈ ngaˬ hui a hk'a dehꞈ g'aw leh dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ ciˉ shiˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ pa taw leh, awˬ lawn chi hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ hk'a shuˍ nawˬ htaꞈ kaꞈ pehˬ laˇ leh, chi hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ lawn teˇ maˬ shawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn le, hk'aˬ hk'e te leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ g'a tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Teˇ chi htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ shaˍ laꞈ le, Doctor Robert k'oˆ ve peuˬ htaˇ nawˬ geh kaꞈ, peuˬ aˉ ve 19 hpaˇ htaˇ ngaˬ hawˬ k'aw lo hpeˇ htaˇ, Htaiˇ miˬ lo laˬ leh awˬ hk'aw leh chaw mui daꞈ leh ngaˬ yawˇ ve tawˇ caˉ te aˉ ve le, shaˍ laꞈ lonˉ America shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a geh kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ hk'aw leh yawˇ liꞈ lehˉ k'o bvuhꞈ tawˆ ve ngaˬ Laˇ huˍ lehˉ k'o yuˬ tawˆ peuˬ naˉ k'o chi kaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve ngaˬ Laˇ huˍ yuˬ tawˆ leh maˍ piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi awˬ lawn chaw bvuhꞈ ve lawn teˇ hpaˍ k'oˆ daꞈ ve hk'aw lo le, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ. Chi hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve kanˉ k'oˆ ve chi hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tawˇ lonˉ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, liꞈ chi teˇ k'oˆ chi awˬ hk'aw leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve bon kanˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh, awˬ moˍ awˬ moˍ k'oˆ k'o hk'aw leh awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ k'o kaꞈ shu aꞈ a ciˉ nyi bawˬ ve nyi ma teˇ g'uiˬ cawˬ ve hk'a kaꞈ awˬ ha hpu awˬ lawn ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ te leh k'oˆ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ naˉ. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ hpu tuˬ hpu hk'aw peuˬ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ lehˬ yawˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve pa taw leh, teˇ chi teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma bon kanˉ yawˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ ce. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ ma tcuhˉ kuiˬ naˉ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chi, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu bon kanˉ ngaˬ hui maˇ na g'a k'o kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ taˍ law le. Chi pa taw leh awˬ lawn chi maˬ htaꞈ cawˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve liꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ le. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ ve a nyi ve hk'aw lo le, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ te laˇ chehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na nyi leh, awˬ henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve kanˉ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu bon kanˉ aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi hk'aw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ. Hk'e ve yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ oˬ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te kaꞈ, aˬ htoꞈ ma tiˉ dawˇ law le k'o hk'a leh, sponsor le, ga laˇ paˍ tiˉ ca ve le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve hko ka te ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve te k'oˆ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi maˇ oˬ ve, sponsor ca ve ga laˇ paˍ tiˉ ca chehˇ ve awˬ co e hpehꞈ ve g'a mawˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ miˬ hk'aw chi hk'a shuˍ naˉ bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'o loˍ k'o ga laˇ paˍ ca ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ ga laˇ paˍ a shu lo le k'o, ngaˬ hui leuˉ leh a yiˉ taˍ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, dawˇ law chehˇ cawˇ ve ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve ga laˇ paˍ cawˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui tcuhˉ caꞈ yehˇ maˇ te le. Awˬ g'aˇ lonˉ aꞈ yehˇ maˇ te leh, ngaˬ hui baˬ hpawˇ lo ve ga laˇ paˍ tiˉ nyi chehˇ ve, chi teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o ga laˇ paˍ chi a shu le k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve, chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh tcuhˉ kuiˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Parakletos k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi le, ga laˇ paˍ tehꞈ, ngaˬ lehˬ Awˬ pa geh lawˬ leh nawˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ chehˇ hk'awꞈ nawˉ le, ngaˬ k'ai ve nawˬ hui awˬ pon daꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tawˆ k'ai ve, ngaˬ taˆ k'oꞈ ve nawˬ hui awˬ pon daꞈ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ taˆ k'oꞈ ve k'o ga laˇ paˍ nawˬ hui geh maˇ laˬ k'oˆ ve naˉ. K'o teˇ kuiˬ chi yawˇ taˆ k'oꞈ ve leh hk'aw leh ga laˇ paˍ nawˬ hui htaꞈ peu laˇ tuˬ yoˬ. Ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ jaˇ ve ga laˇ paˍ a shu le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu k'oˆ ve awˬ meh kaꞈ ga laˇ paˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve, chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, cawˬ lo k'oˆ a ve le, ga laˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o ga laˇ paˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve chaw hk'aw lo le, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ cawˬ law kanˉ le, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ga laˇ paˍ dawˇ pawˍ laˇ ve naˉ, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve yaˇ hk'aw dawˇ pawˍ laˇ ve k'oˆ ve chi ga laˇ ve kanˉ teˇ maˬ te laˇ chehˇ ve. K'o maˍ laˇ ve ceˇ, Liꞈ hpu g'aw leh tcuhˉ kuiˬ maˇ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu sheh k'ai leh maˍ laˇ ve k'oˆ ve le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ le, chaw yaˇ geh lo awˬ g'aˇ g'a kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tcuh laˇ ve ga laˇ ve, peuˬ k'o dawˇ sha laˇ ve, dawˇ haˍ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve aꞈ, Chaw yaˇ piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu te laˇ ve chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la tcuh ve le. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ htaˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh laˇ ve k'oˆ ve, biˇ la tcuh laˇ ve k'oˆ ve, leuˉ leh uiˍ jaˇ ve awˬ tan lawˬ hkawˉ laˇ ve le. Intercession k'oˆ ve le, intercessor k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh intercession te chaˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon lawˬ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan k'awꞈ lawˬ hkawˉ laˇ chehˇ ve, chi hk'e ve uiˍ jaˇ ve ga laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ k'ai chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ hk'a dehꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ g'a tuˬ, bon kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi a, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga laˇ shehˍ hpaˇ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ga laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ cawˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'aw lo k'oˆ a hk'a shuˍ le, ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu hpehꞈ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo yawˇ k'oˆ piˇ ve le, miˬguiˬ yaˇ hui lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nawˬ hui geh chehˇ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu piˍ co-e htaˇ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ chehˇ ve le. Uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu geh lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kanˉ oˇ ve peuˬ aˉ k'o awˬ hk'a leh Awˬ ha hpu chi k'awꞈ tawˆ k'ai ve shiˍ ve le. Hk'e liꞈ hpu piˍ co-e htaˇ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liꞈ hpu suhˉ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e maˇ heˆ ve law le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo bon g'a ve, chi hk'aw lo liꞈ mehˆ hpu ngaˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o awˬ hk'a leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ pa taw leh awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 1:3-16, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh k'awꞈ chehˇ pa taw leh teˇ htaiˍ ngaˬ hui ve awˬ to chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ la ve yoˬ ce. Cawˬ lo baˬ ve le, liꞈ mehˆ hpu ngaˇ hk'oˆ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ to teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a tawˍ leh g'a k'oˆ ve k'o hk'a leh, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ to nyi ma co ha lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'e chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ hui awˬ to nawˬ hui te gaˇ ve hk'e te tuˬ ve nawˬ hui mawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui awˬ to chi awˬ nu ve maˇ daꞈ ve kanˉ te ve k'o hk'a leh, maˇ daꞈ ve geh teˇ suhˍ teˇ chi tiˉ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6 hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, meh maˍ laˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw lehˬ, yawˇ geh awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ teˇ to tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw lehˬ, yawˇ geh co ha teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ ce. Nyi le, chi hk'e taw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co ha kaꞈ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, yawˇ meh maˍ laˇ caˉ daꞈ ve chaw chi meh maˍ laˇ geh teˇ to tiˉ hpehꞈ ve k'o hk'e le le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo le chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co ha teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ, G'uiˬsha ve tcuh Pawˇluꞈ maˍ laˇ taˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh teˇ to tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha lo laˬ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve mawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o leh, bon yehˬ k'oˆ htaˇ teˇ k'o tehˆ a ve yoˬ naˉ ne le. Awˬ tehˬ na Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ, G'uiˬsha bon yehˬ teˇ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ tehꞈ ngaˬ hui awˬ to k'awꞈ tehˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi a G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ hpehꞈ la ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ chehˇ leh bon yehˬ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu piˍ hk'aw Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve bon yehˬ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'awꞈ chehˇ ve k'o htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha ve bon yehˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ ve le k'oˆ ve, caˇ leh k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aw teˇ hk'aˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o le, chi hk'aw lo ngaˬ chaw shaˍ laˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve awˬ ha hpehꞈ ve nyi ma hk'aw lo chehˇ ve, nyi ma hk'aw chehˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui na g'a ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve nyi ma shiˍ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ le. Nyi ma hk'aw kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma k'oˆ kaꞈ awˬ ha k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ le. Awˬ ha chehˇ kuiˬ awˬ ha le, maˇ hkawˇ k'o hk'a leh, naˬ viˆ nyi k'oˆ ve naˉ le. Laˇ hkawˇ k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to, awˬ to cawˬ ve hk'e le awˬ ha kaꞈ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha chehˇ ve hk'aw chehˇ leh k'o ngaˬ hui ve awˬ ha hpehꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui hk'aw chehˇ pa taw ngaˬ hui ve awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ca lehˬ Eˇfeˇsuꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 2 kaꞈ naˉ 18, 20 hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o leh, Yuˇdaꞈ chaw leh buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, shu daꞈ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa geh jiˆ k'ai hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, Hkriꞈ lehˬ awˬ ceˬ k'awehꞈ lo ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ nawˬ daꞈ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkawˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui hk'aw chehˇ pa taw leh, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi hpeuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ e maˇ cawˬ. Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ baˆtiˆsaˬ teˇ maˬ tiˉ k'oˆ ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ kaꞈ Hkriꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ k'oˆ ve hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ k'oˆ ve hk'aw leh awˬ nu yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ hk'oˆ teˇ geh k'awꞈ caˉ nawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ te chehˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'e te leh Liꞈ hpu suhˉ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 9 hk'aw kaꞈ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ hk'aw leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tehˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve k'o, yawˇ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui geh lo Awˬ ha hpu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ k'ai k'oˆ ve le. Awˬ ha hpu ve awˬ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve, chi teˇ maˬ le htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Bon yehˬ hpehꞈ la leh daꞈ kehˬ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ le tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw biˇ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ le. Leuˉ leh g'uˇ suhˍ teˇ maˬ k'awꞈ nyi htaˇ htaꞈ ma mawˬ le k'o, 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo le, haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ peuˬ awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ gehˉ uiˍ ve yoˬ. Yehˇ hkawˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo miˬguiˬ ve awˬ baˬ hpawˇ lo laiˉ ceuˬ ve haiˬ ve meuꞈ ve tawˍ tsuhˇ ve tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve law k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ kehˉ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ htaꞈ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ kehˉ kaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve chi, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ laˇ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ lo ve, awˬ baˬ hpawˇ lo ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ le g'aˇ hpehꞈ ve kanˇ paˆ chi G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw keu laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hk'aw yawˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve htaꞈ, chehˇ taˍ leh yawˇ lehˬ uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ, kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ Yoˇhanˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui 1 Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 teˇ chi hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ na ve pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te leh caˉ nawˬ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ hk'aw lo chehˇ ve, Yoˇhanˬ ka naˉ ve 15 hk'aw k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ k'o nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ leh le, Awˬ ha hpu chehˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ leh awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ leh le, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a taˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ cawˇ ve. Chi pa taw shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi leh dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ k'oˆ ve, taˇ hkuiˇ maˇ k'oˆ, taˇ vaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ nawˇ chehˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, cawˬ ve k'oˆ kaꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, hk'aˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ a ve k'oˆ ve, nawˬ geh lo ca guiˇ la ve awˬ chawˇ htaꞈ le chiˇ baˬ taˍ ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh ca chehˇ la ve hkehˉ chaw chiˇ baˬ leh awˬ chehˇ gaˇ ve hk'e te chehˇ a leh maˇ nyi maˇ shaˉ leh a yeˇ kaꞈ maˇ taˍ taˍ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hkehˉ chaw htaꞈ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ ceˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve hk'e hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha le, teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ maˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh le, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ, a yeˇ maˇ te chiˇ baˬ ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi a shu yehˬ hk'aw lo guiˇ la ve hkehˉ chaw kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh awˬ hk'aw leh chiˇ baˬ ve a shuˍ ve, G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve kaꞈ shuˍ ve. Chi pa taw chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ laˇ ve le, ngaˬ hui geh lo hkehˉ chaw chehˇ htaˇ ngaˬ hui a yeˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ leh a yeˇ taˍ chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ ve. Chi hk'e pa taw leh, shaˍ lonˉ John Stott k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ a ve le shaˍ lonˉ yawˇ, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ na g'a tuˬ maˇ heˆ. Le, hpehꞈ g'a tuˬ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ, coˇ caˇ leh hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ k'o, ga laˇ paˍ maˇ cuˇ k'o hpehꞈ la maˇ g'a. Le, a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shaꞈ cawˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Le, a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ le, Awˬ ha hpu k'oˆ ve awˬ shaˉ le, yawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ mehˆ yuˬ k'o hk'a leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw mvuhˇ haw kaꞈ k'oˆ gaˇ leh awˬ shaˉ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shaꞈ kaꞈ teꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ cuˇ k'o, na g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw yaˇ coˇ caˇ leh dawˇ nyi ve chi na g'a ve biˇ lawꞈ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ k'aꞈ yaꞈ e la shawˍ le. Yawˇ k'oˆ ve chaw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ maˇ chiˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ g'a tuˬ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve cawˇ daꞈ hui daꞈ ve htaꞈ maˇ chiˇ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ muiˬ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve le. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ htaꞈ maˇ chiˇ k'o, Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu chehˇ leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ maˇ chiˇ k'o, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ k'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'aw lo cawˬ la tuˬ maˇ heˆ le. Yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ chiˇ k'o, awˬ bon cawˬ ve shaˉ hkiˆ teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. A shaꞈ maˇ cawˬ k'o, awˬ to lehˬ suh taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, Awˬ ha hpu maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui le, ga laˇ paˍ tiˉ dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi chi taw taw, kanˇ paˆ uiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ te laˇ tuˬ ve law chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ leh baˬ taˍ ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ shiˍ te ve le, awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve maˇ uiˍ maˇ mvuh la k'oˆ ve, maˇ teꞈ maˇ nawˇ la k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ leh baˬ leh awˬ nu ve htaꞈ tiˉ g'aˇ va ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve bon kanˉ lehˬ ngaˬ hui geh lo chehˇ ve, Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui geh chehˇ pa taw, Awˬ ha hpu chehˇ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha Aˍbaˆ A pa-oˬ tehꞈ kuˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw chi maˬ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ hpehꞈ k'oˆ ve chi, chaw leh laˇ kuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ nu maˇ yonˍ ve chaw kaꞈ kuˬ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha Awˬ pa-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ pa taw, Aˍbaˆ A pa-oˬ tehꞈ kuˬ g'a ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve le tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve awˬ cawˇ paw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha Awˬ pa maˇ kuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Awˬ ha hpu maˇ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o, Awˬ ha hpu kaꞈ maˇ g'a maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha Awˬ pa maˇ kuˬ. Hkriꞈ yaˇ tiˉ kuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh te g'a tuˬ chi awˬ hk'aw leh, gaˇ leh shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve, a yeˇ maˇ taˍ leh ngaˬ hui le, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ tiˉ cuˇ leh laˇ, a shu yawˇ ve shiˍ ve puiˉ ve a nyi ma uiˍ ve pa taw leh, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi pa taw leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ na k'awꞈ dawˇ nyi leh, Awˬ ha hpu sheh k'ai uˉ peunˍ ve hawˉ lo ngaˬ hui hteˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve hkawˇ hk'aw awˬ moˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ cawˬ ve le, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ moˍ tsuhꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu te law bvuhꞈ ve a cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a te g'aw leh dawˇ nyi leh, henˇ yuˬ teˇ yanˇ htaˇ le awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon cawˬ ve, e k'oˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve hk'aw lo awˬ yanˇ chi ma tiˉ yuˬ ve yoˬ le. Bon jaˇ.